بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, pat timan bu i enggulan na babay, surga den sekanin. Kanaraka na babay na dua timan bu. Ikaisa, al-fam wal farj. Ya kaped a kadsabapan atawa ka ya kadakel a kagadsabapan a kanaraka na babay na dua timan, ikaisa, al-fam, ngali, wal farj, enggu su lawas. Upama ka ilen ta, makalidu sa ginawa. Enduken, manga babay saguna tabia, makasapulu tabia. Da den pakailay sa kanu kinagkarun nin kanu lawas nin, inipele nin sa sakadunya ka ini-post nin anan sa social media. Namba su manga babay amaingka di tawbat, namba su babay a namulkan na Allahu Ta'ala. Ngin i advice ku sa babay, pat timan bu i enggula ka hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngin i tabia nu Nabi, أيما امرأة صلت خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة بأي أبواب من الجنة. Edsambayang bu su babay sa lima timan a waktu, duhur, asar, magrib, isa, subuh. Da taywan nu Nabi i sunnat ka, ya importante na lima timan anan a waktu. Amaingka pedsunnat ka, alhamdulillah. Enduken ka pedsunnat aku, kagina aden antu na da perfect a kinadsambayang ku, su perfect u kinadsunnat ku, itapi lu sa kanu da ma-perfect, lu sa kanu paradu a pidsambayangan ku. Katawan ka niya ba sambayangan? Uman ka pedsambayang sa saka rakaat na timbang na tamatan ka i saka Qur'an. Katawan ka enduken? Pembatian na taw a pedsambayang i Suratul Fatihah. Suratul Fatihah i Ummul Kitab, namba i ina na Qur'an. Qur'an, 114 ka surah, amaingka edsambayang ka, batia ka den i 113, di ka pembatia i Fatihah, di taliman nu Allah su sambayang. Ugaid na apia da sakleb nin, ya kabatia su Fatihah, insya Allah, taliman nu Allahu Ta'ala su sambayang. Katawan ka i Fatihah? Allahu Akbar. Langun na pembatian ka san sa Qur'an, pembasan ka na Allah. Ugaid na su kabatian ka sa Fatihah na pedsumpat su Allah. Pedsumpat. Di ba? Ngin a hadis? Endu den i kadtalu na taw. Edsambayang ka, Allahu Akbar. Ngin i talu ka? Batia ka. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Mapakay. Ugaid na pinakamapia, الحمد لله رب العالمين. Bengka. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Uman ka bagenda, pedsumpat su Allah. الحمد لله رب العالمين. Ngin i talu nu Allah? حمدني عبدي. Pinugi aku nu ulipen ku. الرحمن الرحيم. أثنى علي عبدي. Tinawag aku nu ulipen ku. مالك يوم الدين. مجدني عبدي. Dinatu aku nu ulipen ku. Da pen datu nin ka saki bu. إياك نعبد وإياك نستعين. Ngin i talu nu Allah? هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Namba i pageletan sa ulipen ku, kanu ulipen ku den i endaw i pangeni nin, ibagenggi aku sa lekanin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Taman sa kulimpusan, ngin i talu nu Allah? Inggay nu sa ulipen ku i pangeni nin sa unan a di pan sekanin gkauma na sakratal maut. Ini kakian ini. Edsambayang kanu bu a manga babay sa lima timan a waktu. Duhur, asar, magrib, isa, subuh. Ngintu ka subuh, aden as-salatu khairun minan naum? Su pat timan a waktu da as-salatu khairun minan naum. Ngintu ka su subuh na aden as-salatu khairun minan naum? Ikaisa, ipapagimaman sa leka i ya pan mapia su sambayang sa kapedtulug. Ikadua, pedtawagen su ngiyawa nengka sa sambayang ka. Enduken? Ka pedtulug anan na nasisita na badan, su sambayang nasisita nu ngiyawa nengka. Ha? Pero yang tata sa kaya as-salatu khairun minan, di matenggo na. Bunu ginamba. Na sekanu ba a manga babay, tatagitu tanu saguna. Aden mama a malini sa lekanu a di edsambayang, di nu den malini. Kagina haram a ipagkaluma sa babay na Muslim i mama a di edsambayang. Ikadua, anggula nu manga babay, samat shahraha. Puasa ka u mauma i ulan-ulan na Ramadan. Da taywan nu Nabi i sunnat ka. Da taywan nu Nabi i puasa ka sa nem timan kanu Sawal. Enduken, ya importante na nan i paradu i kapuasa nengka. Ugaid na mapia su kapuasa kanu paradu, di ka magid amengka sunnat ka, amengka yaga ka, ugaid amengka aden kayuma nengka, da ka pedsunnat, ya tabia pagetaw ka muna kani kayuma nengka. Tig nin taya, pepuasa aku, enduken, nem timan sa Sawal, timbang a segun. Tig a mama, da ka pan pepuasa taya. U puasa ka temegel su babay, di makatun su pahala nu puasa nengka kanu dusa nengka sa da nengka kapalitiaya ki kayuma nengka. Enduken, sunnat i pipuasa nengka, wajib su kapalitiaya ka di kayuma. Ugaid na kontrol bu, da ka balitiaya, amengka ya nin suguan sa leka i maurut. Aden antu, tig a mama taya, pidtaginap aku kagina a gabi, nia ba i number. Antu ki kabua ka pamagaya sa kompuna. Di ka balitiaya i number. Bu na ginan a mama. Na ngin a ikatelu, anggula nu manga babay. Hafizat farjaha. Sapengi ka sa aurat. Aden sarat a kapedsapeng sa aurat. Ikaisa, semapeng su babay sa aurat kena color. Kena colorful. Aden antu binaning maliga ka sumba gaku. Kagina apia su buntal bu u manga color pakaakit kanu mata nu mama. Tu ba sekanu manga babay i inuyaman kanu na Islam ka pinakamapia kanu mama. Katawan nu enduken? Sia salkanu na tatap i kasapeng sa aurat u. Enduken? Kagina mapia pan su aurat u a manga babay. Mapia su babay, u gapia su babay, gapia kami a manga mama. Ngin i sabap nin, mawa salkami su kalendeman nami a mawag amengka sinemapeng den su babay kanu aurat nilan. Ugaid amengka babay ka da sapeng sa aurat, ya nguna maledsik anan sa utek a mama. Kaya nu man, kaya niyu manga babay, kaya di kaya ki utek, kena ku i babay di tini hati. Umailay ku i babay a manga magaget i pantayun nin, apia ku pedtugan a gaga ku mapagkaro. Ino ba? Nan ba i ilay nu. Na ilay nu i utek saguna, kena mana manga paganay. Paganay grade 1 bu, grade 2, grade 3. Mangagi sa English, mangagi sa Arab, temapuk i kapag-English, temapuk i kapag-Arab. Enduken, malemu bu i urup su pinangagian. Saguna, apia college, di mataw mag-Arab, di mataw mag-English. Enduken, na virus i akal nin, kagina ya nin bu kailay manga babay pegkaraw kanu lawas. Katawan nu manga babay, inuyaman kanu sa tidtu-tidtu a kinauyam. Ilay nengka i Guinness a imported. Guinness a imported, di nengka man basta-basta pembukakas, kagina aden sapeng nin. U pembukakasan ka sigurado a kabayaran ka. Ilay ka i Guinness a kukay, ka da botsin. Ya nguna taw pegkukay den, aden antu item bu. Ngintu ustu, apia pan ustu, na di nin bun pamasan. Mambe manggula na aurat u a manga babay, amengka di nu den sapengan. Ya mapia babay, apia ilmu na duyang bu na magaga nin. Katawan i ilmu na duyang? Taman a di pan makauma i pandita, di ka ibagaw i turung nin, ka mbuligan a yangaw. Saguna yawa sa babay, babayar na i turung da pun makauma i pandita. Ngin i resulta? Pimbuligan a yangaw. Allahu Akbar. Na, ka saguna a manga babay, tabia makasapu, tabia. Madelag i matun ka babay na Bangsamoro a da pun nakapangembilun a mama. Endu ba entu ba sabap? Sabap menem kanu lukes, kagina su lukes, da tarbia nin kanu wata, ya nin bu katawan na kombal sa wata, di nin katawan mapatidtu su inumbal nin. Apia manuk ka di nin kaidsan. Ilay ka ba i manuk ka ya nin kinaliu sa takuyab i manuk. Aden bumbul, sinapengan su aurat. Pegkasela, pegkasela i manuk, pegkalu bun su bumbul. Ka ipedsingit nin bun su lawas. Amengka manipis su manuk, ba nin pinakembang su bumbul. Enduken, ba nin ipedsingit i lawas nin apia aden den wata nin. Babay na Bangsamoro, tabia makasapu, tabia. Kinagemu nin migkaraw. Pendarega. Guna makagayuma, Allahu Akbar. Guna pegkatua, di nin den ikaya. Ka tinu sa da run pakadsekelun. Namba i kinawag nin i sapengan ka, katawan ku limu ka penalipas, endu ngin pen-display. Di man, o, tagalan, matua aku. Bay, bay. Aden bun matua mama. Na entu ba sekanu a manga babay. Uya minusu lawas nu, enduken, sakataw a mama na pokit sa lekanu.